Mutibe njiba ye, mutibe mwasi banemba na Nikolanda bambambe ye. Mutibe njiba ye, mutibe mwasi banemba na Nikolanda bambambe ye. Mutibe mwasi banemba o njiba manga mangoga munja na Nikolanda bambambe na. Mutibe mwasi banemba o njiba manga mangoga munja na Nikolanda bambambe ye. Mutibe mwasi banemba o njiba manga mangoga munja na Nikolanda bambambe ye. Mutibe njiba ye, mutibe mwasi banemba na Nikolanda bambambe ye. Mutibe njiba ye, mutibe mwasi banemba na Nikolanda bambambe ye. Amtibe o. Njiba ye. Amtibe. Njiba. Amutibe. Njiba. Na kumba o kasawa o anu wenge ebanja na biso dibina onje mumbwe malinge ya mamboa sangwasu tete loti nyepe mboa nyese ya bele na valeur epe ebokea te ebokea biso pela bele no mponda yo atem te o diala mum o poti we mbasan eta so etenge na wa pote o mun mundi biso bana ba tete valeur onyungu men biso onumsende biso biano maboso onyani kala somele wa lipoedi ba bram tete kasanemba masoma nde na bwande wa bwanga bwama yana wende muna yangu bo baibitenika muna yangu abnu lipoedi ba bwama Asombio jita. Mutibe. Njibae. Mutibe. Njibae. Mutibe. Njiba. Na tibise bio jita la masoma na ebusa na epepele nya na bote nde na diuse. Ata na biana na poite. Tibende na mawala memende neni ibende plana na pepele mumboko mwende la olambula tobotobo. Mutiti mweba mwende esukudu ya dibiele na aboki no wune biole no wala mboso. Emende no pe plana tebende mboa momene bato bokwe na ba soli o wala ne yebolo boso. Di kolongo mbe wenji pona ponyani kapende bato boke no na diti disibi beswa. Nde la nde o betemedi bobe na leno etom na mnyakisan ojana na disi bo di dima disi soso bepe to kanende bebe mabese nde kanete tete atano okwele bisoso na ponda wayate siba munja na mwa msombo omombwa neni ponda na bebe banangano neno na ya plana ebolo ebotende oboko nyana ola langa la mambo tona biolo poti no le no kombo mi sonji ma wawan mena mi malemboa mwendi mwena wawan owala omboa onyana myanga manyumende omboa wo tempende nginyanyu nyeno inonge mija mutote ama o obise tete elimbi nja eno na kwa isanemo ekwadi emo tete tete elimbi lobe na kolongo onyungu me Facebook mundio mo mtawan mena bangamba kumoni bele wana elimbi lobe na mona dumea ponda po bapepe abodi kamba na mona kikana son basibele pe wana elimbi lobe baboti se dinalongo bawele tete oboso tete elimbi lobe onyana wende tete mbaka dikongela mutibe dinala na daliele kwe nje na beno ka ekwali neno na kwa sanwa na monge bia jitala su la kwa sanwa mo nde mbata e mabwa longo na kwande ninkana Ebolo ena biso di mene no wawa bola omboa. Ya tapa biso nya eponye na to obende yo ya ndibe wa waten. Olambe toi na mokwana ye ne bolo tete limbi awa no mbape na bupe. Ebanyana sete moya mome moye ende bolea mboasu nyasawa. Onyanika kambamo obendo ilam na do ilam tibe. Am tibe o. Am tibe. Am tibe. Na som. Mbani nde dina na ndumbe nya ndumba dali muna bona mbongo jibale mulalo o bona dibon o bona ku kanje to kwa lino ebola so wan yende na disangola kwang dizipimbea nyana dipimbe dite keni ndoti pe boy nyana emendele ka kebela mlopo na mlopo mu ikebeso ben beswa beloma no omoya tebedi wana ndibe soto mona wasa tebedi asuyawa tete limbi mbani babe na dumba ngange nganga dumba yoboni bo okwadiso na pondana banga bonge ndi biana disi bipila unyali kande bapoino dubambo asu upoinde wana odimbambe la bwasowa biwesan babe bila na ponda maloko nyapo le wambusa unyabe bila bena umanano nyambo asu mbandi babile nona boda mandesibel ubuna ndumbe dwala natala senga miango mongo telimbi nde ngeda boso la poino bisa ate bokia umwango kebende wa wene busa dokita bisa di popepele wa ngi weno ujananika ne mienge ne pe kumba ala ne mo obuso lambola mwenya na apla no bise mutibe yende na lokodindene lenge ya dimenge binyo bese luwani pe bato na bo nyana se wenge nde tete abela po ino pongo to conférence tonji bobunya ame bise biso nje wanmo nyanji pe apo ino wa asuya wa nasom mbana yebi tete limbi o mimboko tete limbi ende dikomla mtudam mbani nde ebonge nya moro ebonge bumbu ebila mtudam pata nde etoka moro bia moro yombi sukulu jana voilà donc ni munyenge jita o jene wa o mambo mamboa jene la wa na bikwadi bongo na bupepe mo na kwa nibuka tena obendo ilamu na ibolango ya bwesemba munyenge jita nasomo Narcisse Massan muna banen o yabasi nde na yabene bali na kokia bwa o bwa mkenge du proximité nya na binde wa o wenje no manano yena enyakisamba jita denene peni nkanga mongele sonde na wende wa mene lepo na sita na biana la po boma wa itane makandoti donc na soma jita na ofri biso ni honneur bia jita ba kwala be nde ka bane bese ni wambusa pola bwa ewenja bwa tetelimbi biso na tongolam le munyenge okasawa umboango na kwadi tena umboango wa wasontani bese bakwala be. Sona mie yala ya bende na nanonge nkekele na nadipe wamo ebanjana eyengango idoli. Tete elimbi nende iyo ewele ngona bonileke mlalo o bona piso. D'accord. Voilà. Ok. Paul Abwam. Nde odi bokimene dikongela so na tete ndomba dali na usano tondo na mboko mutimsele masoma onyolando na beledi dikusane no mowenge bamala obakewa eyemblan ntibe mubunsano onyolango. Amtibe o. Amtibe. Njiba. Amutibe. Njiba. Elimbi. Biso kasi na mbomese nakuwa te biso mtibe nyana jakusa patami na mese oni wase nde mutu chabe nde yao etoti nyambe weka baise ni na biso diko mtibe ebolo nde jabola no oko oetiana oko oetiana Osonyambe. Onwate wase o amendo binje wa wanano te mbombo sete kwala. Amtibeo. Njibae. Dinde ala sontane. Lepete bwam. Buka si sontane na bamba. Nde banga la sontane mole nde kwedi. Banga la sontane mole nde kwedi. Mbonganto. Namlema mwa musangi mona bona lunona o o. Yo mbwa lam di kanjo telame bio ya dilonge dumbula bona lunon o di kanjo lam. Mbonganto no amsangi. Bona lunon ba poso mote aboka. Ambo ande osukan lobinja bona no ba puno sokele motabusu. Lobiye ba plan de sokele nunye na nulange bana bio ya di longe dumbula bisobe senaba. Deponde po no monde ba puno sokele motabusu. Yete na mboa nyinde dio sontanika. Dikwa so apondana sukane jindi ala sontane lepete bambuka si sontane. Mboa nyinde sontane nde nya sontane e. Mboa nyinde dio sontane nde nya sontane e. Aha. Tete utakwa mona dina na bebolo. Wawe nde elimbi. Elimba bangan babola no na balome miendi mabu na mboa opongo o mikondo o dedu o mbenge. Isontane na niponda nyapo. Omboa supe elimbi mobandi na sele. Bambambe bete joba yene limbi babolande sele. Disimene so bakewa mi masuma mboa nde yembanye. Ponda te omo eno je mo na miso mongo meyobo. Kema mudi me langue ya wana. Ene longi samponde bambambe babola no odumelemba na mbape na dumelemboa. Jaba ese sona otele mabuka te. Otele mulema, otele bongo na nje o mano kasadi boki mene. O kasende mo mususu. Yana milema me ba kewa mo mitela mende. Ja songele mwemba mbo wanyese na bam. Ngedi bo iba ilalo ine itanu mutoba samba lombi dibwa. Simo. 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 Eh Simo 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 Simo. Eh Simo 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 Simo. Elimbasu ebo bande e. Ebo bande e. Ebo bande e. Wase yase yasenga e. Simo. Tibe mwazi banemba onji bamanga mangonga munja na Nikola na bambambe. Tibe mwazi banemba onji bamanga mangonga munja na Nikola na bambambe. Mutibe njiba ye, mutibe mwasi banemba na nikolanda bambambe ye. Mutibe njiba ye, mutibe mwasi banemba na nikolanda bambambe ye. Mutibe mwasi banemba onjiba manga mangoga munja na nikolanda bambambe na. Mutibe mwasi banemba onjiba manga mangonga munja na nikolanda bambambe. Mutibe mwasi banemba onjiba manga mangonga munja na nikolanda bambambe. Mutibe njiba ye, mutibe mwasi banemba na nikolanda bambambe. Mutibe njiba ye, mutibe mwasi banemba na nikolanda bambambe. Amtibe o. Njiba ye. Amtibe. Njiba. Amutibe. Njiba. Namonge biana nyawenge ebolasu ya su yawa na som jita dina la mtibe mese pem ne sungu ya domse.